Peb txoj kev ntseeg Vajtswv yog peb npaaj tog hnub kws tus Tswv Yexus rov qaab lug xwb. Kuv yuav muab cov nqai Vaj Lug Kub hauv ntawm nuav coj lug rau peb saib. Tsi taag le ntawd xwb, muaj qee yaam kws peb tsi tau paub dlua hab yog Vaj Lug Kub has le ntawd tab sis mas yog le caag es hnub nuav kuv xaav muab qee yaam dlua hauv ntawm nuav rua peb pum has tas Vajtswv txuj lug yeej tseeb tseeb tag, yeej tsi muaj ib qhov kws Vajtswv txuj lug yuav dlaag peb ib zag le. Txhua yaam yeej yuav muaj tshwm sim lawv le ntawd. Coj kuv coj peb nyeem Vajtswv txuj lug nyob rua hauv ntawm Teg Num tshooj 1, nyob rua ntawm nqai 9, nqai 10, nqai 11, Vajtswv txuj lug has le nuav. Thaum Yexus has le ntawd taag, thaum puab tseem saib quas ntsoov Yexus, ces Vajtswv txawm coj Yexus moog saum ntuj lawm. Muaj ib tauv fuab lug raug nwg, ces puab tsi pum nwg lawm. Thaum puab tseem taab tom saib ntsoov Yexus moog saum ntuj, ua cas muaj ob tug txiv neej naav ris tsho dlawb paug lug sawv ntawm puab. Ob tug has rua puab tas, Cov tuab neeg Kalilais, mej sawv saib saum ntuj ua dlaab tsi? Yexus tug kws Vajtswv nyav nyuas coj moog saum ntuj lawm, nwg yeej yuav rov qaab lug ib yaam le mej pum nwg moog ntag. Peb thov Vajtswv ua ke. Vajtswv, koj txuj lug nuav yog ib qhov kws qha tseeb rua peb. Peb ua neej nyob peb lug ntseeg koj, peb tog quas ntsoov nub nuav kws yog nub Tswv Yexus koj yuav rov qaab lug. Lub sij hawm peb kawm koj txuj lug ua ke nuav, thov koj paab peb kuas peb muaj lub sab taj tug, kuas peb to taub koj txuj lug hab npaaj peb tug kheej, ceev peb txuj kev ntseeg moog kom txug nub ntawd. Lub sij hawm peb kawm koj txuj lug nuav muab txhua yaam tso rua koj, koj ua tug paab peb. Peb tuav Tswv Yexus lub npe thov, Amees. Peb cov kws nyob rua huv nuav ib txha kws tuaj teb chaws Los Tsuas tuaj kws puab muaj noob nyoog le kuv los yog laug dlua kuv lawm mas peb pum le nuav has tas, nyob rua huv peb tej zej tej zog, yog muaj ib lub, peb has tas nyooj hoom no, yog muaj ib lub dlaav hlau tuaj tsaws huv peb lub zog na, cov kws nyob nraag nroog mas tsi ua luaj twg, tab sis peb cov kws nyob rua peg toj roob, peb cov nroog peb mas yog ib lub dlaav hlau tuaj tsaws ntawm nuav, nwg ya rov qaab lawm na, mas peb suav dlawg saib mas saib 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 lub dlaav hlau twb pluj rua puag tim npoo ntuj u lawm, twb yuav pluj rua tim cov fuab lawm, los peb tseem tas koj puas pum os, lub dlaav hlau ntawd txug twg lawm os? Tim u, txug puag tim u, miv miv puag tim u twb yuav luag pluj tim cov fuab no mas peb saib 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 le ntawd na. Yog kuv has le nuav kuv xaav has tas peb ib txha nuav mej yeej muaj qhov, lus Meskas has tas qhov experience kws peb saib cov dlaav hlau tuaj teb chaws Nplog es zoo le ntawd. Nub kws Tswv Yexus moog rua saum ntuj lawm, zoo tuab yaam nkaus le ntawd. Tswv Yexus cov thwj tim mas saib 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 twb pluj rua puag saum cov fuab le lawm los tseem saib quas qeeg has tas dlua twg le lawm. Vaj Lug Kub tau qha tas thaum kws puab taab tom saib le ntawd, ua cas muaj ob tug txiv neej sawv ntawm puab ib sab. Ob tug txiv neej ntawd has rua puab tas, cov tuab neeg Kalilais, mej pheej saib saum ntuj ua dlaab tsi? Tug Yexus kws Vajtswv nyav nyuas coj moog na, nwg yeej yuav rov qaab lug. Mej pum nwg moog le caag, nwg yuav rov qaab lug tuab yaam nkaus le ntawd ntag. Nwg sawv kev hov ntawm nuav moog rua saum ntuj lawm. Nub kws nwg lug, nwg yuav rov qaab lug saum ntuj lug rua qhov chaw kws nwg sawv kev nuav moog. Yog yuav muab has ces nwg zoo le ntawd. Peb muaj ib txha peb has tas phau Vaj Lug Kub qub mas qub qub lawm, nwg nuav peb tsi siv lawm. Vaj Lug Kub tshab txhais yog Vaj Lug Kub qub mas dlhau taag lawm. Kuv has rua peb suav dlawg has tas cov tuab neeg kws tsi to taub Vajtswv txuj lug puab yog cov has le ntawd. Tab sis peb cov kws ntseeg Vajtswv na, Vaj Lug Kub qub, Vaj Lug Kub tshab, txawm yog Vaj Lug Kub qub los muaj ib txha twb tsi tau tshwm sim lug, tseem yuav lug yaav tom ntej. Nyob rua ntawm Daniel tshooj 7 nqai 13 has le nuav has tas, hmo ntawd thaum kuv taab tom ua ywg toog pum tej nuav, kuv pum muaj ib tug zoo le tuab neeg, nwg txawm lug ze rua ntawm kuv, muaj ib cov fuab lug raug nwg. Daniel ua neej nyob kwv laag le xyoo 620 lug moog rua xyoo 538. Daniel nyob thaum ntawd, lub sij hawm ntawd Vajtswv twb ua rau Daniel ua yawg toog pum hnub kws tus Tswv Yexus yuav rov qaab lug. Tab sis thaum ntawd Yexus tsis tau lug yug, tsis tau muaj lub npe hu ua Yexus, tab sis Daniel pum muaj ib tug zoo li tus tuab neeg nrug fuab nrug cua lug. Qhov nqai Vaj Lug Kub no twb tsis tau tshwm sim nyob rau tam kws Daniel nws tsuas ua yawg toog pum yaav puag tom ntej ub xwb, has tas muaj ib tauv fuab nrog ib tug tuab neeg nws lug. Tsis tas li ntawd xwb, Vaj Lug Kub tshab nyob rau hauv ntawm Tshwm Sim tshooj 1 nqai 7 hais li no has tas, mej saib, nws nrug fuab nrug cua lug, suav dlawg yuav pum nws. Txawm yog cov tuab neeg kws muab muv nkaug nws los puab yuav pum nws hab. Thaum nws lug txhua tsaav tuab neeg kws nyob huv qaab ntuj nuav yuav quaj nyav ntsoog qeeg, yeej yuav muaj li ntawd tag. Muaj ib tug tswv cuab has rau kuv tas, xwb fwb, es yog ua caag hnub kws tug Tswv Yexus rov qaab lug es muaj ib txha yuav quaj nyav ntsoog qeeg na? Kuv has rau nws lawv le kws Vaajtswv pub rau kuv to taub. Txug hnub ntawd peb ib txha peb npaaj tsis txhij. We are not ready for that day. Kuv tseem tshuav business kws kuv tseem yuav ua, kuv nyuam qhuav paab, kuv nyuam qhuav mus chiv tau ib lub kev laag lum, lossis kuv nyuam qhuav yuav tau ib lub tsev zoo zoo rau kuv nyob, lossis kuv tseem yuav, cov hluas tseem has tas, kuv tseem yuav yuav quas puj, kuv tseem yuav yuav quas yawg, ua caag hnub nuav Yexus txawm siv lug lawm, lug taab kaum kuv. Muaj coob leej yuav taab kaum puab lub neej, puab npaaj tsis txhij rau hnub kws tug Tswv Yexus rov qaab lug. Yog ntawd cov tuab neeg ntawm nuav puab yuav quaj nyav ntsoog qeeg has tas, ua, tuab plag es Yexus lug lawm, kuv txawm sis yuav nplaam kuv qhov business, kuv txawm sis yuav nplaam kuv tug quas puj, kuv yuav nplaam kuv tug quas yawg, kuv tseem tshuav dlej nuam ntau yaam kws kuv yuav ua. Yog ua caag es Yexus tseem lug lawm, tseem lug taab kaum kuv lub neej? Ib txha yuav raug kev txav txim. Yog li ntawd suav dlawg txhob quaj nyav ntsoog qeeg. Qhov no yog qhov kws Vaajtswv pub rau kuv to taub xwb, tab sis mas nws muaj ntau ntau yaam kws yuav ua rau suav dlawg quaj nyav ntsoog qeeg hnub ntawd. Ntawm no yog ib lub church puab hu ua The Russian Orthodox Church of the Ascension. Lub church nuav nyob rau sau lub roob txiv ntoo roj lossis on top of Mount Olive. Cov tuab neeg kws ua lub church hauv ntawm no txawb rau sau, puab has tas qhov chaw no yog qhov kws Yexus moog rau saum ntuj lawm hab nws yuav rov qaab lug. Nyob ze ze ntawm lub church hauv ntawm nuav muaj ib lub nyuam chaw puab hu ua, lub nyuam chaw kws nyob rau ntawm nuav na, puab hu ua Dome of the Ascension lossis Chapel of the Ascension. Lub nyuam Chapel of Ascension hauv ntawm nuav puag thaum 4th century lug mus rau 7th century ntawd, cov Byzantine puab ua ib lub church txawb rau sau, rau qhov qhov chaw nuav yog qhov chaw kws Yexus sawv kev hauv ntawm nuav moog rau saum ntuj. Es cov thwj tim saib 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 ntawd muaj ob tug tim tswv lug has lug rau puab has tas, mej pheej saib Yexus ua dlaab tsi? Puab build lub church hauv ntawm nuav. Tom qaab nuav lub church hauv ntawm nuav puab raug muab rhuav hab. Thaum 12th century, cov Crusaders lug build ib lub church on top ntawm cov Byzantine lub church hauv ntawm nuav. Puag thaum cov Muslim kws yog tug vaaj ntxwv hu ua Saladin, nws tuaj tua yeej teb chaws Israel, nws tuaj regain control lub nroog Israel. Nws muab lub Crusader church no tsoo pov tseg, hab nws build ib lub nyuag tsev, lub nyuag dome hauv ntawm nuav rau sau. Mas lub nyuag dome hauv ntawm nuav puab hu ua dome lossis Chapel of Ascension, yog lub chaw kws Yexus sawv kev moog. Nyob rau huv lub nyuag dome hauv ntawm nuav muaj ib lub pob zeb, tag tag mas muaj ob lub. tab sis mas puab muab ib lub dlawj coj moog rua lwm qhov lawm, tshuav ib saab hauv ntawm nuav yog saab kws Yexus txhais kuv taw saab xis tsuj, Yexus sawv kev ntawd moog rua saum ntuj lawm. Txhais tau has tas yog nub kws tug Tswv Yexus yuav rov qaab lug, nwg yuav rov qaab lug tsuj ntawm lub pob zeb hauv ntawm nuav. Txawm yog cov Muslim puab tsi ntseeg has tas Yexus yog Vaajtswv, tab sis puab ntseeg has tas Yexus yog ib tug prophet. Puab yeej fwm Yexus hab, puab txhaj le build lub nyuas dum hauv ntawm nuav tso on top ntawm Yexus tug neev taw. Nuav yog lub roob Olive, los yog peb phau vaaj kub Moob tas lub roob txiv ntoo roj. Nam xib fwb wb moog txug ntawm lub roob hauv ntawm nuav. Lub roob nuav yog ib lub roob kws muaj toj ntxaa luj tshaaj plawg, the biggest cemetery in the world. Lub toj ntxaa kws luj tshaaj plawg nyob rua lub nas nplaj teb lub nas qaab ntuj nuav na, yog lub toj ntxaa kws nyob ntawm Mount Olive hauv ntawm nuav. Lub toj ntxaa hauv ntawm nuav yog cov tuab neeg Jewish lossis cov tuab neeg Yixalayees puab lub toj ntxaa, puab tsi pub log lwm tsaav tuab neeg rua ntawm qhov chaw nuav. Nam xib fwb wb moog txug qhov chaw hauv ntawm nuav hab wb pum toj ntxaa ntau heev. Dlaim dluab nuav yog kuv yeeg hov. Kuv muab xav has tas yog ua caag es cov Yixalayees puab yuav log toj ntxaa ntau ua luaj rua qhov chaw hauv ntawm nuav. Tab sis qhov kws puab log toj ntxaa rua hauv ntawm nuav vim puab ncu txug Tswv Yexus cov lug. Vaaj Lug Kub nyob rua hauv ntawm Yauhas tshooj 5 nqai 28 hab nqai 29 has le nuav has tas, mej tsi xob poob sab rua kuv tej lug nuav, rua qhov lub sij hawm taab tom lug, thaum ntawd cov tuab neeg kws tuag lawm yuav hnov Leej Tub lub suab hu, hab puab yuav tawm huv puab tej qhov ntxaa lug. Cov tuab neeg kws ua zoo yuav lug tau txuj sa, cov tuab neeg kws ua phem ua qas yuav sawv lug raug kev txav txim. Tswv Yexus tas muaj ib lub sij hawm, lub sij hawm ntawd mas taab tom lug le ntag na. Thaum ntawd suav dlawg yuav hnov tuab neeg Leej Tub lub suab hu, cov kws tuag lawm nyob huv puab cov qhov ntxaa, puab yuav hnov tuab neeg Leej Tub lub suab hu hab puab yuav sawv huv lub qhov ntxaa rov qaab lug. Yog le ntawd cov tuab neeg Yudais lossis cov Jewish puab log puab cov toj ntxaa rua ntawm lub roob hauv ntawm nuav rua qhov qhov chaw nuav yog qhov kws Yexus tseem yuav lug yaav tom ntej. Yog Yexus lug rua sau lub roob nuav es nwg lug hu, puab yog cov kws yuav hnov, puab yog cov kws yuav xub xub sawv lug, puab vaam le ntawd. Tab sis kuv has rua peb suav dlawg has tas nub kws tug Tswv Yexus rov qaab lug na, tsi yog puab cov tiv txhaj hnov xwb, peb cov kws nyob huv nuav, peb cov kws ntseeg Tswv Yexus nyob tom toj ntxaa huv peb Saint Paul ntawm nuav, puab yuav hnov tuab yaam nkaus, txhob poob sab. Tab sis yog le ntawd, Vaaj Lug Kub nuav tau qha has tas cov tuag lawm yuav hnov tug Tswv lub suab hu. Nwg yog nam xib fwb sawv, wb sawv ntawm lub toj ntxaa ntawd. Ua ntej kws wb moog rua teb chaws Yixalayees, kuv tub do some research has tas tseem tshuav ob peb lub qhov ntxaa kws yuav log tuag rua no. Tshuav ob peb lub xwb, tshuav tsi ntau lawm. Tab sis ib lub qhov ntxaa yog 50,000 dollar, 50,000 American dollar, tuaj ib lub qhov ntxaa. Kuv paub le nuav, thaum kws wb moog txug tid, kuv has rua nam xib fwb tas, mas kheev lam muaj txuj moo, es wb tuaj txug teb chaws Yixalayees nuav kheev lam muaj txuj moo es kuv tuag tim nuav. Es kuv tuag tim nuav es tshuav ob peb lub qhov ntxaa nyob ntawm nuav ib lub 50 phaav es koj muab kuv log es koj rov qaab moog tsev koj ib leeg xwb, tab sis thov koj muab kuv log nuav. Yog ib lub 50 phaav ces wb ua xib fwb rua tsib pawg ntseeg. Thawj thawj pawg ntseeg kws wb ua xib fwb yog Modesto, California. Pawg thib ob yog Kansas City. Pawg thib peb yog Saint Paul Hmong Alliance. Pawg thib plaub yog Hmong Community Alliance tom Brooklyn Center. Hab pawg thib tsib yog Providence, Rhode Island. Wb ua xib fwb rua tsib pawg ntseeg no es thov koj thov ib pawg ntseeg 10 phaav, 10 phaav, 10 phaav. Kuv paub tas pawg ntseeg Saint Paul Hmong Alliance puab yeej yuav paab xwb ntag, nyaj yuav tshaaj 10 phaav hab. Es koj muab kuv log ntawm no es koj rov qaab moog tsev ib leeg xwb, kheev lam muaj txuj moo mas kuv xaav kuv ua le ntawd kag. Kuv nug peb tug tour guide, nwg lub npe hu ua Mickey. Kuv tas, Hey Mickey, if I am blessed and I die today, I want to bury my body here in Mount Olive Cemetery. Nws has tau ib lo lus mas ua rau kuv tu siab kawg. Nws has tas, if you die today, you are not going to bury here in Mount of Olive Cemetery. You are not important to us. You are just a tourist. If you die today, tomorrow I will ship your body back to America. Mej cov kws tsis paub kuv has no na yog mej, kuv xav tas mej puav leej paub na, tab sis nws has li no, kuv has tas Mickey, yog has tas muaj txuj moo es kuv tuag hnub no na, es thov muab kuv log rau ntawm lub toj ntxas ntawm roob txiv ntoo roj ntawm nuav, rau qhov tus Tswv Yexus yuav rov qab lug rau qhov chaw nuav. Cov tuab neeg kws tuag lawm yuav hnov tus Tswv Yexus lub suab hu, suav dlawg yuav sawv huv lub qhov tuag rov qab lug hab yuav mus txais txuj sa. Cov tuab neeg ua phem puab yuav mus raug kev txav txim. Tab sis yog kuv tuag, kuv muaj txuj moo kuv tuag no koj muab kuv log nuav yog. Nws tas, yuav lam tau na, koj twb tsis tseem ceeb na, koj yog niaj tuab neeg dlua kev, koj tuaj ncig teb chaws xwb na. Tab sis yog koj tseem ceeb heev rau peb teb chaws Yixalayees nuav mas tej zag, tej zag, tej zag puab yuav log koj rau tim Mount Zion Cemetery. Lub Mount of Olive lub cemetery puab log cov Jewish xwb, puab tsis log ib tug tuab neeg txawv teb chaws li peb cov yawg nuav tsis muaj nuj nqes no. Tab sis tim lub roob Mount Zion Cemetery yog ib lub Christian cemetery. Tej zag yog koj tseem ceeb heev rau peb, peb yuav log koj tid. Thaum kws peb moog ntseg qhov chaw kws luv bus coj peb moog ntseg ntawd na, ces peb tus tour guide tas Mount Zion Cemetery just across the street no. Ces kuv dlha moog saib, kuv moog yeeg tau cov dluab nuav yog Mount Zion Cemetery nyob rau sau lub roob Xi-oos, tsis yog tim roob txiv ntoo roj. Nyob rau sau lub Mount Zion Cemetery hov ntawm nuav puab log ib tug tuab neeg tseem ceeb heev. Lub sij hawm kws World War II es Hitler muab cov Jewish tua tuag coob coob ob peb lab tug tuab neeg hov na, muaj ib tug txiv neej lub npe hu ua Oskar Schindler. Tus yawg Oskar Schindler hov ntawm nuav nwg yog ib tug tuab neeg kws paab, nwg cawm le kws 1200 tug Jewish, cov tuab neeg Yixalayees coj moog zais kom Hitler tua xob tau puab. Nwg nyag zaub mov nyag dlej moog rau puab noj puab haus hab muab puab zais kom tsis xob raug tua. Oskar Schindler hov ntawm nuav nwg tuag thaum lub 10 hli vas thib 9 1974. Puab coj nwg lub cev lug log rau ntawm Mount Zion Cemetery, rau qhov tas nwg tseem ceeb heev na, nwg yog ib tug tuab neeg tseem ceeb rau teb chaws Israel. Nwg cawm 1200 tug tuab neeg. Nyob nuav mej pum nwg lub ntxa, lub ntxa ntawd mas puab muab pob zeb teeb rau sau xwb os. Yog peb moog peb cov ntxa tom nuav na yog mej pum luas coj paaj ntoo coj lug moog txawb rau, coj flower moog txawb rau sau. Tab sis vim teb chaws Yixalayees yog lub teb chaws kws kub kub heev, koj muab paaj ntoo coj moog txawb rau sau ces tuab plag ces nwg qhuav taag ncig taag li xwb os. Twb yog vim le ntawd Tswv Yexus txhaj le has tas mej tsis xob txhawj has tas mej yuav muab dlaab tsi coj lug noj, mej yuav muab dlaab tsi coj lug naav. Mej sim saib tej paaj ntoo twb tsis ntu ntaub. Tab sis vaj ntxwv Xalumoos twb tsis muaj ib ce khaub dluag zoo nkauj npaum le lub nyuag paaj nuav. Es mej paub has tas lub paaj ntawm nuav nwg nyob nub nua xwb, tig kig los twb yuav muab pov hlawv rau qhov cub. Mej tsis tseem ceeb dlua le cov paaj ntoo ntawm nuav. Tog Tswv Yexus has le ntawd, koj coj paaj ntoo moog tso tod xwb, pig kig tes nkig taag qhuav taag lawm, rau qhov teb chaws tim kub kub na, ces luas coj moog hlawv lawm xwb na. Cov tuab neeg kws nyob rau tid yog koj yog ib tug tuab neeg tseem ceeb, koj tuag lawm puab tuaj honor koj, puab tuaj fwm koj, puab tuaj ncu txug koj ces ib leeg khaws lub pob zeb tuaj txawb rau sau lub ntxa xwb na. Koj txawb pob zeb rau sau taag ces pob zeb tub nam pawg ces puab rov qaab tuaj muab cov pob zeb ntawd rhu tuab si, ces mam rov qaab pib dlua. Leej twg tuaj saib ces coj ib lub pob zeb tuaj tso rau, yog koj yog ib tug tuab neeg tseem ceeb kws puab fwm koj. Oskar Schindler lub ntxa ntawm nuav, mej pum ntawm nuav yog pob zeb xwb na. Nyob rau tom Holocaust History Museum, puab cog ob tsob ntoo to honor Oscar Schindler hab nwg tug quas puj. Ces ob tsob ntoo yog nyob rua saab tom nuav, ces dlaim nyuas paib nyob ntawm nuav yog dlaim paib, ho ntawm nuav yog has txug puab sau nwg ob tug lub npe rua huv kws yog Oscar hab Emily Schindler. Rua qhov cov tuab neeg tseem ceeb ho ntawm nuav luag txhaj le pub log rua tid xwb. Muaj ib tug tuab neeg ib khub nam txiv Amelikas hab muaj ob peb tug puab muaj log tim Mount, puab muaj log rua tid tuab yaam nkaus hab. Ces yog le ntawd, Horatio Gates Spafford, Horatio Gates Spafford hab nwg tug quas puj puab muaj log rua tid. Horatio Gates ho ntawm nuav nwg tug quas puj hab nwg ob tug moog rua teb chaws Yixalayees. Qhov tseem ceeb yog thaum kws nwg hab nwg tug quas puj moog rua teb chaws, npaaj sab yuav moog rua teb chaws Askiv. Lub sij hawm ntawd yog D.L. Moody, nwg yog tug kws yuav moog qhuab qha nyob rua tid. D.L. Moody yog Horatio Gates ho ntawm nuav tug phooj ywg. Ob tug ob nam txiv yuav lawv qaab moog hab yuav moog noog D.L. Moody qhuab qha. Tab sis Horatio Gates ho ntawm nuav nwg yog ib tug lawyer nyob rua tom Chicago. Ces thaum ntawd ho muaj ib qho dlej num khuab nwg, ces nwg tug quas puj hab nwg cov me nyuam moog rua tim teb chaws Askiv. Moog yuav luag txug ces puab lub nkoj moog sib nraus nrug ib lub nam nkoj kws thauj hlau, ces ua rua puab lub nkoj tog lawm. Nwg tug quas puj tseem nyob tab sis nwg plaub tug ntxhais ca le tuag taag. Ces puab mam tso xuv rua nwg, ces tom qaab nuav nwg lawv qaab moog, nwg moog txug ntawm thaaj chaw ho ntawm nuav. Puab qha has tas qhov chaw ntawm nuav yog qhov chaw kws ob lub nkoj luag sib tsoo, es koj plaub tug ntxhais tuag taag nrho rua nuav tshuav koj tug quas puj. Tab sis mas lub sij hawm ntawd nwg moog txug ntawd na ua cas nwg ca le kaaj kaaj sab heev. Nwg ca le kaaj kaaj sab heev ces nwg txhaj le sau zaaj nkauj kws nyob rua huv peb phau nkauj zaaj 177 has tas, kuv tau txais kev kaaj sab, kuv tau txais kev kaaj sab, kev kaaj sab. Nwg sau zaaj nkauj nuav, peb txha twb tsis paub tas zaaj nkauj nuav leej twg sau, tab sis yog Horatio Gates yog tug kws sau zaaj nkauj ntawm nuav. Nwg moog txug tim Yeluxalees ces ob nam txiv tuag tid lawm. Ob tug moog paab cov me nyuam ntsuag, paab cov tuab neeg txom nyem. Ob tug moog ua ntau ntau yaam dlej num tseem ceeb paab rua teb chaws Yixalayees. Ces thaum kws ob tug tuag lawm puab muab ob tug log rua tid, ces ob tug ob lub ntxaa, Horatio Gates lub ntxaa nyob rua ho ntawm nuav, puab log ob peb tug nuav. Ces kuv yog has tas kuv tseem ceeb heev es kuv tuag tid ces puab coj kuv mus log qhov nuav hab no los mas. Tab sis mas puab tsis pub. Nam xib fwb wb moog txug ho ntawm nuav yog sau lub roob Olive. Nyob rua sau lub roob Olive ho ntawd muaj ib lub hotel puab hu ua Seven Arches Hotel. Nyob rua qhov chaw ho ntawm nuav cov scientist, cov archaeologist puab muab soj ntsuam na ho muaj ib kaab pleb aav nyob rua huv. Nub twg kaab pleb ho ntawm nuav yuav tawg, lub roob ho ntawm nuav yuav tawg, yuav ib qho great, great earthquake nyob rua sau lub roob ho ntawm nuav. Muaj keeb kwm tau qha has tas Holiday Inn puab yuav build ib lub hotel rua sau nuav, tab sis vim puab discover tau has tas muaj ib qho pleb aav qeeg nyob rua huv nuav lawm, ces Holiday Inn tsis ua hotel rua sau lawm. Tab sis cov Jewish ua lub hotel kws yog Seven Arches Hotel nyob rua sau nuav, yog nwg nyob rua sau ncaj ncaaj kaab pleb kws aav qeeg yaav tom ntej, es yuav ua rua lub roob nuav tawg taag. Vaaj Lug Kub has le nuav, nyob rua ho ntawm Xakhalias tshooj 14 nqai 4 has le nuav has tas, thaum txug lub sij hawm ntawd nwg yuav sawv sau roob txiv ntoo roj kws nyob ntawm lub nroog Yeluxalees saab nub tuaj. Ces lub roob txiv ntoo roj yuav tawg ua ob saab, txij nkaus saab nub tuaj moog rua saab nub poob, yuav ua ib lub kwj haa luj heev. Lub roob ntawd ib saab yuav txaav nce toj moog rua saab qaum teb, ib saab yuav txaav nqeg moog rua saab qaab teb. Nqai Vaaj Lug Kub nuav yog ib nqai kws qha meej rua peb, tub tsi tau tshwm sim lawm, lub roob nuav tub tsi tau tawg lawm. Tab sis Xakhali-yas Vaajtswv twb ua rua nwg pum has tas yaav tom ntej nub kws tug Mexiyas lug es nwg yuav lug tsuj kag sau lub roob txiv ntoo roj qhov chaw kws nwg sawv kev moog rua sau ntuj na, mas lub roob ntawd yuav tawg ua ob saab, ib saab yuav txaav nce toj, ib saab yuav txaav nqeg taug, yuav ua ib lub kwj haa tub tub heev. Qhov nuav tub tsi tau tshwm sim na, tseem yuav tshwm sim yaav tom ntej. Ua le puas taab kuv has tas peb tsi xob xaav has tas phau Vaaj Lug Kub qub dlhau lawm, tseem tsi tau dlhau na. Cov nqai Vaaj Lug Kub nuav tub tsi tau tshwm sim le na. Vaajtswv ua rua Xakhali-yas pum has tas lub roob hov ntawm nuav yuav tawg, yuav zoo le ntawd. Yog vim le caag ib lub roob nuav txhaj le yuav tawg? Yog peb muab saib mas peb pum tau tas lub roob txiv ntoo roj nyob ntawm nuav na yog, nuav yog lub roob tuam tsev puab hu ua Temple Mount. Thaum u lub tuam tsev nyob nuav tab sis tam sim nuav tshuav lub nas tsev dlaab dlaaj kws puab hu ua Dome of the Rock nyob ntawm nuav. Tab sis hov ntawm nuav qeg lawm, lub roob txiv ntoo roj nwg sab rua saab tid. Mas Vaaj Lug Kub tau qha tas nub kws Yexus lug tsuj hov ntawm nuav, lub roob nuav yuav tawg ua lub kwj haa luj heev, ib saab yuav txaav nce toj, ib saab yuav txaav nqeg taug. Ces qhov kws peb pum dlaab dlaaj ntawm nuav na, qhov nuav yog lub toj ntxaa kws puas taab kuv has na. Lub roob nuav yuav tawg. Yog vim le caag lub roob txhaj le yuav tawg? Rua qhov peb nyob hov ntawm nuav mas peb pum tas lub nas Temple Mount nyob hov ntawm nuav, lub roob Mount Olive nwg dlua rua saab tim nuav na, nwg nyob sab tim nuav lawm. Mej puas ncu qaab lub sij hawm kws Yauhas Npatitoos taab tom qhuab qha txug has tas mej yuav tsum tso kev txhum tseg, hloov mej lub sab, muab lub sab qub tso tseg, txais yuav lub sab tshab, rua qhov tus Cawmseej yuav lug. Yauhas has tas khu txuj kev kuas ncaaj, txuj kev kws muaj pob zeb pob aa ca le muab khu kuas dlub. Tog tus Cawmseej yuav lug. Qhov ntawm nuav ua rua kuv xaav txug tas ua, tog Vaaj Lug Kub has tas lub roob ntawm nuav yuav tawg ua ob saab, ib saab yuav txaav zog nce toj, ib saab yuav txaav zog nqeg taug rua nraag u. Yuav ua ib lub kwj haa, txhais tau has tas yuav ua ib txuj kev taj taj tim u lug nkaag plawg rua ntawm lub tuam tsev, lub third temple kws tub tsi tau muaj tam sim nuav, tseem yuav muaj yaav tom ntej nuav. Tug Mexiyas yuav lug tiv lug. Kuv tau sawv hov ntawm nuav, ncaj ncaj ntawm kuv nraub qaum rua nraag u ces moog rua ntawm lub rooj vaag kws lawv muab laag hab, ncaj ncaj rua tim lub roob Mount Olive qhov chaw kws tug Tswv Yexus yuav rov qaab lug. Yog qhov chaw kws Yexus twb moog lawm tab sis nwg yuav rov qaab lug. Thaum kws nam xib fwb wb moog txug qhov ntawm nuav kuv zoo sab heev rua qhov mej pum tas kuv taw teg rua tim lub qhov rooj nuav yog, lub qhov rooj hov ntawm nuav yog lub rooj vaag kws lawv muab laag lawm. Lub rooj vaag nuav yog lub kws lawv muab laag lawm. Kuv yeej nyiam nyiam Vaaj Lug Kub tab sis nub nuav kuv tuaj sau lub roob txiv ntoo roj kuv pum lub rooj vaag lawv muab laag lawm tag. Vaaj Lug Kub has le nuav, Exekias tshooj 44 nqai 1 has le nuav has tas, tug txiv neej ntawd coj kuv moog rua ntawm lub rooj vaag saab nrau kws nyob ntawm lub tuam tsev saab hnub tuaj. Lub rooj vaag ntawd luas muab laag lawm. Hab tug Tswv has rua kuv tas, lub rooj vaag nuav yuav kaw tsi qheb, tsi pub leej twg qheb lub rooj vaag nuav le, rua qhov tug Tswv kws yog cov Yixalayees tug Vaajtswv tau moog lub rooj vaag nuav lawm. Lub rooj vaag nuav yuav kaw moog le. Exekias, tas kws Exekias ua neej nyob ntawd, lub rooj vaag nuav twb tsi tau kaw. Tom qaab nuav thaum kws vaj ntxwv Nenpukajnexas tuaj tua lub nroog Yeluxalees, coj Daniyees puab moog rua teb chaws Npanpiloos taag na, muab lub nroog hov ntawm nuav rhuav puas tsuaj taag. Puab moog nyob tau 70 xyoo thaum u puab maam rov qaab lug. Xelubabel, Nehemiyas puab mam rov qab lug, puab mam lug khu lub rooj vaag no. Tab sis Vaajtswv twb ua rua Daniel puag tas uas lub rooj vaag luas muab laag lawm. Lub rooj vaag luas muab laag lawm. Kuv moog txug sau lub roob Temple Mount, kuv moog saib ib ncig hov ntawd nam xib hwb wb moog txug ntawm lub rooj vaag kws luas muab laag, nuav yog saab huv lub rooj vaag. Wb moog yeeg dluab ntawm qhov nuav, nuav yog lub rooj vaag kws luas muab laag lawm. Kuv moog ze ze qhov ntawd, muaj ib tug tub ceev xwm, nwg nyob quas tsawg, rau qhov puab tsi pub yug yeeg dluab puab cov tub ceev xwm li os. So kuv tsi muaj dlaim dluab hov, tab sis tug tub ceev xwm nyob ze ze ntawm lub rooj vaag nuav, nwg tuav ib raab phom. Ces kuv moog ces nwg nyob quas tsawg ces tuav raab phom ces kuv moog ze zuj zug, kuv moog ze zuj zug ntawm lub rooj vaag nuav na. Ces nwg has ib co lug Arab rau kuv has tas kom kuv tsiv. Kuv tsi paub ces kuv tseem moog zuj zug rau qhov nwg has lug Arab rau kuv xwb ne, ces kuv tub tsi paub xyov nwg has dab tsi na. Ces kuv moog ze zuj zug, ze zuj zug rau ntawm lub rooj vaag no na. Ces nwg qw tawv tawv rau kuv, ces kuv tas, Sir, I do not understand what you are saying. Can you say it in English? No ces nwg has rau kuv has tas, Go away from here. Do not come near or I will shoot. Tsiv dleb dleb, txhob lug ze ze no, koj tseem lug ze kuv tua koj ntag na. Nwg twb tsi paub has tas nwg taab tom ua Vaajtswv dlej num. Vaajtswv has tas lub rooj vaag nuav muab laag, tsi pub leej twg qheb, tsi pub leej twg moog ze ntawd. Tug tub ceev xwm nyob quas tsawg ntawm lub rooj vaag ntawd tuav raab phom le nuav na. Es nwg twb tsi paub has tas nwg ua Vaajtswv dlej num os. Nwg protect the gate so nobody can open it. Nwg twb tsi paub le, nwg nyob ntawd zuv tsi pub leej twg qheb. Lub rooj vaag yeej zoo le nuav tag. Lub rooj vaag ho ntawm nuav yog raug muab kaw lawm. Leej twg yog tug kaw lub rooj vaag nuav? Vaaj Lug Kub tsi has, tab sis keeb kwm tau qha rau peb le nuav has tas, closed by the Muslim in 810, reopened in 1102 by the Crusaders. It was walled up by Saladin after regaining Jerusalem in 1187. Saladin yog tug kws puas taab kuv has tas ua lub nyuam tsev kheej kheej npug Yexus tug neev taw hov na. Thaum kws nwg regain Jerusalem, puab yog Muslim. Nyob rau kaab npe ntawd dlaaj dlaaj hauv nuav has le nuav has tas, Ottoman Sultan Suleiman the Magnificent rebuilt it together with the city wall, but walled it up in 1541, and it stayed that way until today. Vaaj Lug Kub Exekias tsuas qha has tas lub rooj vaag ntawd luas muab laag lawm, Vaaj Lug Kub tsi qha tas leej twg laag. Tab sis ntaub ntawv txhaj le qha rau peb has tas lub rooj vaag no yog Sultan Suleiman the Magnificent, nwg yog cov tuab neeg Turkey tug vaaj ntxwv. Thaum ntawd cov Muslim puab tuaj regain Jerusalem, ces nwg build lub wall rau qhov lub rooj vaag hab tej ntsa yeej nuav raug xyoo 70 AD cov Roman muab tsoo pov tseg taag lawm. Ces yog le ntawd Sultan Suleiman nwg rebuild lub wall ntawm nuav. Ces thaum kws nwg taab tom rebuild lub wall no na, tej cov npe ntawd tom no mej yuav pum tsi tseeb tab sis mas thaum kws nwg taab tom rebuild lub wall ntawm nuav ces muaj ib tug rabbi, ib tug Jewish rabbi has rau Sultan Suleiman has tas, lub rooj vaag kws koj taab tom ua nuav na yog lub rooj vaag kws lwm nub tug Messiah yuav lug tim peb lub roob txiv ntoo roj tid, mas lub roob yuav tawg ua ob saab, ib saab txaav nce toj, ib saab txaav nqig taug, yuav ib txuj kev tag tag tiv lug rau hov ntawm nuav, mas tug Messiah yuav lug tiv lug, mas nwg yuav nkaag lub rooj vaag hov ntawm nuav, mas nwg yuav lug ua tug vaaj ntxwv kaav. Sultan Suleiman has tas, Wow, mej tug Messiah yuav lug tiv lug yuav nkaag lub qhov rooj nuav? Yog li ntawd no mas kuv muab laag, kuv muab xauv rua kuas mej tug Mexiyas lug xob tau. Ces nwg txhaj le muab lub rooj vaag ntawd laag. And it stayed that way till today. Lub rooj vaag no lug muab laag lawm. Exekias twb pum tej nuav taag, Exekias ntawd ua lub rooj vaag kws nyob ntawm nroog Yeluxalees es tig mus rua saab nub tuaj, ntawm lub tuam tsev rua saab nraud lug muab laag lawm, tsi pub leej twg qheb, hab tsi pub leej twg tawm moog nkaag lug, tsuas yog tug vaam ntxwv kws muaj hwj chim nwg txhaj le yuav lug tau xwb. Sultan Solomon has rua tug Jewish ntawd, rabbi ntawd has tas, kuv muab mej lub rooj vaag nuav laag rua. Tsi taag le ntawd xwb, kuv muab toj ntxas pov rua hab. Peb cov Muslim tuag mas kuv yuav muab log rua ntawm lub rooj vaag nuav, rua qhov mej tug Mexiyas yuav tsi tsuj toj ntxas, rua qhov nwg yog tug holy person, nwg yog ib tug tuab neeg dlawb huv, nwg yuav tsi tsuj toj ntxas. Yog has tas mej tug Mexiyas lug nwg tseem tsuj toj ntxas tes nwg tsi yog Mexiyas lawm. Yog ntawd kuv log toj ntxas rua nuav. No ces nwg txhaj le muab toj ntxas pov rua ntawm nuav, kuas tug Mexiyas lug, tug Mexiyas tsi xob tsuj toj ntxas. Tab sis rabbi ntawd has rua Sultan Solomon has tas, well, yog koj xaav has tas nwg yog tug Mexiyas es nwg yuav tsi tsuj, I tell you, he is not only the Messiah, but he is the son of David. Nwg yog Vaaj Ntxwv Daviv tug xeeb ntxwv, nwg yog the king, es nwg yog tuab neeg. Yog nwg yog tuab neeg, nwg yog Vaaj Ntxwv Daviv tug xeeb ntxwv, nwg yeej yuav tsuj toj ntxas anyway. Peb cov no na, mej mus los tuag tom toj ntxas, mej puas tsuj puab cov toj ntxas na? Mej yeej tsuj anyway le no mog yog. Tes yog le hov, nub kws tug Mexiyas lug, yog has tas nwg yog tug Mexiyas nwg tsi tsuj toj ntxas, tsi ua caag. Tab sis yog has tas tug Mexiyas ntawd yog Vaaj Ntxwv Daviv tug xeeb ntxwv, nwg yeej yuav tsuj koj cov toj ntxas no anyway. Rua qhov lub qhov rooj no yog lub kws yuav lug rua lub nroog Yeluxalees. Dlaim dlaub no yog kuv sawv sau lub ntsaa yeej ze ze ntawm lub gate kws puab muab block ntawd lawm. Kuv yeeg dluab rua tid, saab tim nuav yog Mount of Olive, lub tsev tim nuav yog lub vaaj Khexemanes kws Tswv Yexus mus thov Vaajtswv es Yudas coj tuab neeg tuaj nteg Yexus. Tam sim nuav puab muaj ib lub church hov ntawm nuav, puab hu ua Church of All Nations, txhais tau has tas txhua tsaav tuab neeg lub tuam tsev. Koj moog txug tid koj yeej nkaag tau rua huv, kuv moog txug tid kuv nkaag tau rua huv, yog peb suav dlawg lub, luag hu tas Church of All Nations. Nyob rua lub church nuav muaj ib lub pob zeb luj nyob rua huv, lub pob zeb luj hov ntawm nuav yog lub kws Tswv Yexus moog txhus caug thov Vaajtswv nwg cov fwm nrug ua ntshaav. Lub pob zeb nyob huv plawv lub tsev no. Kuv yeej mus yeeg tau tej nuav, tab sis tsi muaj sij hawm ces tsi tau muab tej nuav rua mej saib, tab sis mas nuav yog kuv sawv sau lub ntsaa yeej, yeeg dluab hab kuv nqeg ntaiv rov qaab lug saab hov nuav rua tod ces tug tub ceev xwm hov ntawd nyob tod tuav raab phom tag. Tab sis kuv tsi muaj cai yeeg dluab puab cov tub rog, puab cov tub ceev xwm tim ub na. Mej moog txug tid mej txhob thaij huj puab, mej mag puab muab mej lub camera lwg coj moog lwv txhua yaam pov tseg tag nrho lawm. Nwg yog lub roob Xi-oos, kws puas taab kuv has tas yog kuv tuag tid puab yuav tsi log kuv tim Mount Olive Cemetery, but they can bury my body at Mount Zion Cemetery, nwg yog roob Xi-oos. Ua ntej kws kuv yuav moog ntawd kuv moog tshawb keeb kwm txug lub ntsaa yeej kws luag muab laag, luag xov lub ntsaa yeej hov ntawm nuav. Sultan Suleiman nwg ntav ob tug tuab neeg xov tug ntsaa yeej ntawm Yeluxalees nuav na yom, es kuas cover lub tsev puag tom nuav. Nuav yog Mount Zion, nyob rua sau Mount Zion hov ntawm nuav yog lub tsev kws yog Malakaus lub tsev, Malakaus nam lub tsev kws tug Malakaus hu phau Vaaj Lug Kub Malakaus ko na, yog nwg nam lub tsev. Kws thaum u Tswv Yexus hab cov thwj tim noj mov es nwg muab lub ncuav lug nplais hab muab lub khob txiv maab xwv lug. Nam xwb wb moog txug ntawm lub tsev hov ntawm nuav, mej pum hov ntawm nuav yog Vaaj Ntxwv Daviv tug statue kws puab pub Vaaj Ntxwv Daviv play music lub harp. Kuv twb tsis paub has tas vaj ntxwv Daviv lub ntxa nyob nuav, until peb tug tour guide qha rau kuv has tas peb nyob chaav sau nuav yog the upper room, tab sis downstairs yog King David's tomb. Vaj ntxwv Daviv lub ntxa nyob rau hauv. Ces nam xwb wb moog ces nuav yog chaav kws Tswv Yexus hab cov thwj tim puab noj mov. Ces tag tag Sultan Suleiman kuas puab xov tug ntsa yeej nuav na yog kuas xov los loov lub roob Zion hov ntawd rau huv. Tab sis ob tug architecture kws xov tug ntsa yeej nuav no, ob tug left out Mount Zion rau outside the wall. Ces zag nuav Sultan Suleiman txhaj le has rau ob yawg nuav has tas, meb ob tug ko, meb noj nyaj. Kuv twb muab nyaj txaus rau meb thaum kws meb xov tug ntsa yeej hov ntawm nuav lug es including Mount Zion inside the wall, tab sis meb left out Mount Zion outside the wall. Meb ob nyuag ko noj nyaj lawm xwb, muab tua pov tseg. Ces muab ob yawg tua ces muab ob yawg log rau ntawm Jaffa Gate. Nam xwb wb moog txug tid, kuv very interested about seeing ob tug yawg architect nuav lub ntxa. Ces kuv moog nyob ze ze ntawd ces kuv nug ib yawg Jewish has tas, where are the tombs that buried here near Jaffa Gate? Ces nws xaav has tas ntshe yog kuv has txug Tswv Yexus lub qhov ntxa. Nws tas, no, the garden tomb is not here. You have to go outside the wall, you turn right, and you go down half mile, you will go to the garden tomb. Yog Tswv Yexus lub ntxa nyob nraud. Kuv has rau nws tas, no, I'm talking about the two architects' tomb where they behead them and they bury here. Nws tas, oh, right there. Ces kuv tig saib na, ob lub ntxa nyob nuav xwb. Nuav ces nuav yog ob lub ntxa nuav, yog ob nam architect kws thaum kws nws build lub wall hov, Sultan Suleiman kom nws including Mount Zion rau huv, tab sis nws muab left out Mount Zion rau sab nraud. Ces ob yawm nuav tas, koj cov budget kws koj kom wb xov lub ntsa yeej ntawm no tsis txaus. Nws tas, no, kuv yeej muab txaus lawm, meb ob nyuag ko noj nyaj no. Ces muab ob nam architect ntawd tua hab muab log rau nuav. Ua ntej kws kuv moog kuv twb do some research es kuv paub qhov nuav, kuv moog txug tid kuv nug na, yeah, right there, ob lub ntxa nyob hauv nuav tag. Vaaj Lug Kub has le nuav, rau qhov Sultan Suleiman lub muaj lub rooj vaag laag na, tug Messiah yuav lug tim lub roob txiv ntoo roj, lub roob yuav tawg ua ib lub kwj ha tiv lug, ib sab txaav zog nce toj, ib sab txaav zog nqes taug. Es nws yuav nkaag lub qhov rooj ntawm nuav, tab sis Sultan Suleiman muab laag lawm. Cov kwv tij, mej xaav has tas puas muaj ib yaam dlaab tsi kws Vaajtswv ua tsis tau na? Yeej tsis muaj ib yaam dlaab tsi kws Vaajtswv ua tsis tau li los mas. Vaajtswv tsim lub nplaj teb no out of nothing. Vaajtswv has tas kuas ca le muaj no ces ca le muaj xwb na. Txug nub hov, Vaaj Lug Kub nyob rau ntawm Ntawv Nkauj tshooj 24 nqe 9 has le no tas, lift up your head, you gates, lift them up, you ancient doors, that the King of glory may come in. Muab tej rooj vaag qheb kuas dlaav fo, muab tej qub qhov rooj thaum u qheb ca, tug vaaj ntxwv kws muaj fwj chim yuav tuaj rau huv. Thaum Vaajtswv tas qhov rooj qheb no es mej xaav tas yuav nyuaj no, kuv xwb txawj ria. Nub ntawd tsis taag koj hab kuv hab kws xwb Paj Ntxawg peb cov nuav es yuav nqaa roj nqaa qws moog tsoo lub qhov rooj nuav le os. Tsis taag mej cov ko es peb yuav ua ib qho budget moog paab nyi xwb es muab lub rooj vaag ntawd tsoo rau qhov tug Messiah yuav lug no. We don't need budget for that. Vaaj Lug Kub has tas qhov rooj qheb no ces qhov rooj qheb xwb los mas. Vaajtswv has tas ca le muaj qhov pum kev no es ca le muaj qhov pum kev xwb ne. Vajtswv has tas dlej nyob dlej, aav nyob aav. Dlej nyob dlej, aav nyob aav, Vaajtswv muab cais xwb mog. Vaajtswv has tas thooj aav mej ca le tuaj nroj tuaj tsuag lawv le nyag hos no ces ca tuaj nroj xwb mog. Vaajtswv tas saum nruab ntug ca le muaj nub muaj hli no ces ca le muaj xwb mog. Es Vaajtswv tsis has lub qhov rooj no tas qhov rooj qheb no es yuav nyuaj no. Peb tug Vaajtswv yog tug kws muaj hwj chim cov kwv tij suav dlawg, rau rau sab ntseeg Vaajtswv. Nub ntawd tug Tswv Yexus lug, tug Tswv Yexus yuav lug ntawm lub qhov rooj no yuav nkaag rau huv, yuav moog kaav 1000 xyoo huv Vaaj Ntxwv Daviv lub zwm txwv. Es thaum kws nwg lug txug ntawm lub qhov rooj no nwg tas qhov rooj qheb no na. Es Vaaj Lug Kub ntawv Nkauj tshooj 24 nqai 9 twb has tas tej qub qhov rooj ca le qheb no ces nwg ca le qheb xwb na. Tug Vaaj Ntxwv kws muaj hwj chim yuav lug. Vaaj Lug Kub nug le no tas leej twg yog tug Vaaj Ntxwv kws muaj hwj chim? Tug Tswv kws muaj yeej yog tug Vaaj Ntxwv kws muaj hwj chim ntawd los mas. Tug Tswv kws muaj yeej yog leej twg? Yog peb tug Tswv Yexus na. Nwg muaj yeej txhua tsav txhua yaam, nwg yog tug kws yuav lug, lub qhov rooj no yuav qheb. Vaaj Lug Kub has le caag? Exekiel tshooj 38 nqai 12 has le no tas, I will plunder and loot and turn my land against the resettled ruins of the people gathered from the nations, rich in livestock and goods, living at the center of the land. Exekiel tshooj 38 ntawm nqai 12 no yog mej nyeem nyeem Vaaj Lug Kub mej pum lug tas Gog and Magog, Gog hab Magog. Vaajtswv has rau yawm Gog no na, rau qhov yawm Gog ntawm no has tas kuv yuav tuaj rau huv the land of the center of the world, mas kuv yuav tuaj fuab cov tuab neeg huv Yeluxalees no tej khoom, tej tsaj tej txhu, tej nyaj tej kub, txhua tsav txhua yaam kuv yuav muab fuab tuab si moog. Gog recognize has tas teb chaws Israel yog the center of the land, yog lub plawv nplaj teb. Tsis tas ntawd xwb, cov lug no yog Vaajtswv has. This is what the sovereign Lord says. This is Jerusalem, which I have set in the center of the nation. Vaaj Lug Kub tau qha tas teb chaws Yixalayees tag nrho lub teb chaws ntawd yog the center of the world, yog lub plawv rau lub nplaj teb. Nyob huv lub plawv nplaj teb hov ntawm nuav, lub nroog Yeluxalees yog lub plawv teb chaws. Nyob huv lub nroog Yeluxalees, Temple Mount hov ntawm nuav yog lub plawv huv Yeluxalees. Ces yog li ntawd, nub kws tug Mexiyas lug, nws yuav lug nyob huv the center of everything in this world. Nws yuav lug ruj Vaaj Ntxwv Daviv lub zwm txwv 1000 xyoo. Cov kwv tij, yog tas tug Tswv Yexus lug es nws lug nyob tim Yeluxalees xwb no, peb cov kws nyob ntawm Saint Paul Hmoob Alliance Church no peb yuav mus nyob twg no? Puas yog peb yuav tau yuav pib nyob hoom moog tim ub rau qhov Yexus lug rau tid na? Yexus yuav lug kav 1000 xyoo na, peb yuav nyob hov twg? Kuv muaj ib qho question hov ntawm nuav tso rau no tas, where will all of us Christians who are not Jewish be? Peb tsis yog Yixalayees na, peb tsis yog cov tuab neeg Jewish na. Yexus yuav lug rau tim Yeluxalees, yuav lug kaav Vaaj Ntxwv Daviv lub zwm txwv tid na. Es peb cov kws ntseeg Yexus na, peb twb ntseeg Yexus na, es peb yuav ua caag? Ntxoov Lis, puas yog koj hab kuv wb yuav tau yuav pib nyob hoom mus tid na? Koj xub tsis ntaj. Puas yog peb yuav pib nyob hoom, Yexus lug tid, peb nrhav pib nyob hoom seb moog ntawm Saint Paul, moog tom Minneapolis Airport no ntawm no, moog rau Yeluxalees tsis muaj tshav nyob hoom os, muaj nyob tom Tel Aviv. Peb yuav moog rau Tel Aviv, peb yuav mam dlav npav ho rau tom Yeluxalees, peb yuav ua hov los los ua caag na? Txhob nyuaj siab. Ok, txhob nyuaj siab, Vaj Lug Kub hais li no: And he will send his angels with a loud trumpet call. And he will send his angels with a loud trumpet call, and they will gather his elect from four winds, from one end of heaven to the other. Thaum ntawd tus Tswv yuav tso nws cov tim tswv lug tshuab raj tshuab xyu hu cov tuab neeg kws nws xaiv lawm txhua tug nyob plaub ceg kaum ntuj. Muaj ib yawm nug kuv tas, xib fwb, puab pheej hais tas plaub ceg kaum ntuj, Vaj Lug Kub pheej tas plaub ceg kaum ntuj, plaub ceg kaum ntuj no, plaub ceg kaum ntuj yog li cas no? Kuv tas koj twb tsav tsheb, right? Yeah, kuv muaj license tsav tsheb. Yog plaub ceg kaum ntuj no ces ua cas? North to south, from east to west. Plaub ceg kaum ntuj li no xwb mog, hnub tuaj hnub poob, pem ua hab nraag qaab kawg, taag li hov xwb mog. Vaj Lug Kub nug has tas tus Tswv Yexus yuav tso nws cov thwj tim na, nws cov tim tswv ceeb tsheej tshuab raj tshuab xyu hu, hab puab yuav moog muab cov tuab neeg kws nws twb xaiv ca lawm nyob plaub ceg kaum ntuj no tuaj nyob ua ib ke. Thaum ntawd ces peb tsi taag yuav pib li. Lub lug nug yog nug li no tas, ua li kuv puas yog ib tug kws Vaajtswv xaiv lawm tag? That is the question. Are you one of the chosen? Yog peb cov kws tseem nyob dleb Vaajtswv nub nua, peb tig lug leeg tus Tswv Yexus ua peb tus Tswv Cawmseej na, rua qhov nub ntawd Yexus yuav lug rua tim ub, tab sis nwg yuav hu txhua tug. Es ua li cov tuag ne, Vaj Lug Kub has li no hab tas, Tshwm Sim tshooj 20 nqe 6 has li no: Thawj paab kws sawv huv qhov tuag rov qaab lug, puab yuav tau nyob kaaj sab lug. Txuj kev tuag zag ob tsi muaj fwj chim yuam tau puab lawm. Puab yuav ua Vaajtswv hab Yexus Khetos cov pov thawj, hab puab yuav nrug Yexus kaav 1000 xyoo. Amen. Nuav yog cov kws tuag es peb muab log tom taj ntxaa na. Vaajtswv lub suab raj suab xyu hu puab yuav sawv huv qhov tuag rov qaab lug. Tuab ntsais muag xwb, peb cov kws tseem ua neej nyob no yog peb yuav ntseeg Tswv Yexus tag tag, peb lub cev yuav hloov dlua tshab. Peb yuav nrug cov tuag ua ke moog nrug tus Tswv Yexus hab yuav nrug nwg nyob moog ua ke moog ib txhis le. Vaj Lug Kub no tseem has tas peb yuav nrug Yexus kaav 1000 xyoo. Yexus kaav 1000 xyoo yog kaav qhov twg? Kaav tim lub nroog Yeluxalees, kaav vaj ntxwv Daviv lub zwm txwv ntaag los mog. Vaj Lug Kub has le no hab, peb yog tuab neeg qaum ntuj, tsi yog puab, peb yog tuab neeg qaum ntuj. Peb naj nub ua sab ntev tog peb tug Cawmseej kws yog Tswv Yexus Khetos, tug kws yuav lug sau ntuj lug. Tug kws yuav lug sau ntuj lug na, tsi yog tas twb yug. Muaj ib txha Yexus yog kws taam sim no tseem has tas nyav yug tau 20-30 xyoo no hab os. Tab sis peb tug Tswv Yexus nwg tsi yog tug kws tseem yuav lug yug lawm na, nwg yuav lug sau ntuj lug. Nwg yuav muab peb lub cev kws txawj mob txawj tuag hloov dlua ua lub cev zoo le kws nwg lub cev kws ci ntsaa ab tsi txawj mob tsi txawj tuag. Vaj Lug Kub nuav has meej npaum li no cov kwv tij, has tas nub kws tug Tswv Yexus lug, nwg yuav muab peb lub cev kws txawj mob txawj tuag, nwg yuav tsaa cov kws tuag lawm, puab yuav sawv qhov tuag rov qaab lug. Peb cov kws tseem ua neej nyob nuav, peb lub cev kws txawj mob txawj nkeeg txawj tuag le kws naj nub nwg nug peb muaj tswv cuab naj nub tso nplaj teb tseg, peb naj nub ua puab cov nteeg na. Peb cov nuav ib txha yog peb tog tsi taug nub ntawd peb tseem yuav tuag quas qeeg os. Tab sis yog peb muaj tug Tswv Yexus ua peb tug Tswv Cawmseej lawm, txawm yog peb tuag los nwg yuav tsaa peb sawv. Vaj Lug Kub yeej has meej le nuav le. Thaum peb cov kws tseem tsi tau tuag es yog tas Yexus lug nub ntawd no los nwg yuav muab peb lub cev hloov ua lub cev kws ci ntsaa quas ab, ib yaam le tug Tswv Yexus lub cev kws ci ntsaa quas ab. Peb yuav nrug tug Tswv Yexus kaav Vaj Lug Kub nyob rau hauv ntawm npe ntawv Tshwm Sim tshooj 22 nqe 12 hais li no: Look, I am coming soon. My reward is with me, and I will give to each person according to what they have done. Yexus has tas, mej ua tuab zoo noog kuv tej lug. Phau Vaj Lug Kub Askiv tas look, tab sis peb phau Vaj Lug Kub mas tas kom noog. Noog los noog, saib los saib li no mas, yog yuav muab has na. Yexus has tas, mej ua tuab zoo noog kuv tej lug, kuv twb yuav lug sai sai nuav. Kuv yuav coj kuv tej nqe zug lug, kuv yuav muab rua mej txhua tug lawv le teg num kws mej tau ua lug lawm. Cov kwv tij, peb txhob nkeeg tuaj pe hawm Vaajtswv, rau rau sab tuaj pe hawm Vaajtswv. Lawv le kws kuv txuj kev to taub Vaajtswv txuj lug, kws xub txawj riam nub ntawd koj hab kuv, kws xub plag ntxawm, kws xub tswv ntaaj peb cov no na, peb tsi tau ua xib fwb lawm os, peb tsi tau thej xa nas, peb tsi tau qhuab qha lawm os. Tab sis peb yuav pe hawm Vaajtswv. Kav tsij xyum nkauj na, lwm nub peb txhua tug yuav hu nkauj os. Peb txhua tug yuav hu nkauj qhuas Vaajtswv os. Muaj ib txha tas, kuv twb tsi tau ib zaaj nkauj, tsi ua le caag. Txug nub ntawd muaj ib zaaj nkauj tshab kws peb tsi taag kawm le. Peb yuav hu na, Vaj Lug Kub tas, we'll sing a new song. Tsi yog ib zaaj xwb, ntau ntau zaaj new song. Cov kws peb ib txwm hu no los peb yuav hu, cov kws peb tsi tau nov dlua los nub ntawd tus Tswv Yexus mam le teej zaaj nkauj ntawd, peb tog ncu peb pum peb paub taag, yog peb yuav hu zaaj nkauj tshab qhuas Vaajtswv na, peb yuav pe hawm Vaajtswv, peb yuav hu nkauj qhuas Vaajtswv. Tab sis peb cov yawm xib fwb no ces peb taag expire, tsi qhuab qha ntxiv, rau qhov peb tuaj mus txug sau ntuj es koj tseem yuav qhuab qha dab tsi na? Peb qhuab qha nws yog kom suav dlawg hloov peb lub sab es lug cuag tus Tswv Yexus xwb na. Thaum kws peb tau Tswv Yexus, mej tau txhua tsav txhua yaam tag nrho, including txuj sa ntev dlawg ib txhis. Es cov kwv tij suav dlawg, nub nuav kuv muab zaaj nuav coj lug qha rua peb, rau qhov Vaaj Lug Kub qha tas tug Tswv Yexus kws mej pum nwg moog le caag, nwg yuav rov lug le ntawd. Nub kws Yexus sawv kev yog sawv kev sau Mount Olive rua sau ntuj, and he is coming back to the same location. Es lub roob ntawd yuav tawg. Tswv Yexus yuav lug kaav Vaaj Ntxwv Daviv lub zwm txwv. Tab sis mej hab kuv peb cov kws muab sab npuab tug Tswv Yexus, naj nub ua lub neej tog quas ntsoov nub kws nwg yuav rov qaab lug na, Tswv Yexus yuav khaiv nwg cov thwj tim lug collect peb txhua leej txhua tug moog nrug nwg nyob ua ke. Es kuv xaav muab qhov ntawm nuav coj lug qha rua peb has tas, txawm yog Vaaj Lug Kub qha has tas lub rooj vaag lawv muab laag lawm, thaum Vaaj Lug Kub has ntawd tsi tau laag, tab sis tom qaab nuav muab laag lawm, tag tag twb tsi qheb txug nub nuav. Tab sis Vaaj Lug Kub tau qha has tas txug nub ntawd ces rooj vaag, qheb qhov rooj mas mas, rooj vaag qheb hlo xwb. Tug Mexiyas lug, nwg yog tug Mexiyas, at the same time nwg yog the King of Kings, nwg yog Vaaj Ntxwv Daviv tug xeeb ntxwv, yuav lug nyob Daviv lub zwm txwv, yuav lug kaav 1000 xyoo. Es thaum ntawd mej hab kuv, peb yuav tau nrug tug Tswv Yexus. Nub nuav kuv xaav txhawb peb suav dlawg has tas rau rau sab ntseeg Vaajtswv, ceev mej txuj kev ntseeg kuas khov moog txug nub ntawd. Tsi txhob yog peb laam leeg Vaajtswv ntawm lub qhov ncauj xwb. Kuv tsi xaav qha tug tuab neeg, cov ob peb tug tuab neeg kws yaav taag lug thaum kuv tseem ua xib fwb nrug mej nyob nuav. Cov tuab neeg muaj mob muaj nkeeg tes kuv yog tug kws moog thov Vaajtswv rua puab nraag hoo moos. Es ib txhia peb twb laug laug, peb twb nyob nraag hoo moos es luas rhu paa tes peb kawg peb moog xwb. Tub tsi muaj Tswv Yexus ua peb tug Tswv na. Es kuv moog thov Vaajtswv rua es tseem has tas, xib fwb, caag koj tsi tuaj ntxuv, kuv ntshai ntshai le. Kuv tas koj ntshai dab tsi? Puab nyob coob coob hov. Kuv tas puab twg? Es sim pob ntoo los mas. Es peb twb laug laug peb twb yuav tuag es ua tswv cuab rau Saint Paul Hmong Alliance Church nuav no. Tub tsi muaj Tswv Yexus es mob mob pw nraag hoo moos es puab nyob rub quas vog hov na, yog dlaab xwb nuav no. Tog koj txuj sav tu ces coj koj xwb na. Nub nuav kuv has le nuav, yog kuv tsi yog thuam puab, tab sis kuv tu sab tas caag puab tsi muaj Tswv Yexus ua puab tug Tswv, yug ca le yuav tuag es puab nyob rub quas vog ntawd tog yuav coj yug moog xwb no. Peb nyob lub neej kws peb ntseeg Vaajtswv tog quas ntsoov nub tug Tswv Yexus yuav lug. Muaj ib tug tswv cuab, yog kuv has npe tes mej yeej paub le os, tab sis kuv tsi xaav has nwg lub npe. Nwg yog ib tug nam tsev, nwg laug laug, nwg yuav tuag. Thaum ntawd xib hwb Txawj Tooj wb tseem nyob nuav, kuv coj xib hwb Txawj Tooj nrug kuv, wb moog thov Vaajtswv rua nwg. Nwg has tas, xib fwb, koj thov Vaajtswv kom Vaajtswv coj kuv moog kawg kag. Kuv tas, puj, kuv ua tsi tau le ko. Kuv thov Vaajtswv paab kuas koj thev taug koj tej mob xwb, yog ua caag koj pheej kuas kuv thov Vaajtswv kuas koj ca le tuag kawg kag moog na, yog ua caag na? Nwg tas, kuv xaav tuag kawg kag rua qhov has tas nag hmo kuv twb pum ob tug tim tswv naav tsi tsho dlawb dlawb lug hu kuv, es kuv twb yuav moog na has, sov cov nam tub nam nyab hov ntej ua luaj le pheej lug dlaj kuv has tas nam nam sawv noj tshuaj, es kuv ca le tsim lug, kuv txhaj le tsi tau moog nag hmo. Koj ca le thov Vaajtswv kom kuv moog kawg kag. Koj qheb kuv luj closet hov. Xib hwb Txawj Tooj wb qheb luj closet, rhu cov naab sau koj lug, kuv qha nwg muaj plaub tsib lub na, cov naab dlub, naab yaas dlub no, kuv coj lug saib na yog tshuaj xwb. Nwg cov tshuaj kws nais muam muab rua nwg noj. Es kuv tas, puj, caag koj tsi noj koj cov tshuaj no? Nais muam es sab phem ua luaj, muaj tej lub nam tshuaj luj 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 nkaus ntiv teg no, yuav kom kuv nqog no, kuv yuav caag nqog tau na. Tub nyab los yuam kom kuv nqog. Es kuv tas, puab yuam koj le caag? Es kuv muab npuav ntawm qhov ncauj tes kuv haus dlej, kuv nqog cov dlej tes nyaab tawm lawm tes kuv muab ntim pob tseg khib nyob. Es cov tuab neeg kws muaj Vaajtswv na puab xaav tuag xaav moog nrug Vaajtswv nyob. Kuv ua npau suav has tas kuv coj pawg ntseeg tom Broken Center, es peb yuav moog ntuj ceeb tsheej, tab sis mas puab qeeb qeeb na, xib hwb los tseem caij ib txhais na, khau lug mas qeeb li qeeb. Kuv twb coj ib tug txiv tsev moog txug Vaajtswv lub teb chaws, kuv tseem tig na, puab tseem ua qaab na, kuv tseem tig rov qaab lug has puab na, kuv ca le tsim lug, kuv chim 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 chim, kuv tas mas tim koj tug ko koj qeeb dlhau, kuv zaaj npau suav kuv txhaj tsi tau moog nrug Vaajtswv nyob. Txhob le ces koj tig kig kaaj ntug ces koj saib kuv tes kuv dlaaj taag sau txaaj. Kuv has rua peb suav dlawg le nuav tas, ceev peb txuj kev ntseeg Vaajtswv kuj ruaj khov na. Laug quas zug lawm ceev yug txuj kev ntseeg ntag. Yim meej noog xib fwb qhuab qha ntag, tug twg los kaav lam, txhob tuaj pim tim nuav noog has tas seb nyuam xib fwb qhuab qha puas tshev kuv nub nuav no. Noog saib Vaajtswv txuj lug le caag puas paab yug lub neej xwb na. Es tshuav dlaab tsi kws yug ua tsi tau, thov Vaajtswv paab yug es kom yug hloov yug lub neej, ua lub neej nyob ze Vaajtswv tag tag, rua qhov tug Tswv twb yuav nqeg lug lawm. Xyov nwg yuav lug thaum twg, tej zag pig kig, tej zag quas neeg, tej zag 100 xyoo sau nuav. Yog peb tog tsi taug nwg lug ces kawg peb moog cuag nwg ua ntej xwb na. Le kws puab ib txha kws puab lawm lawm nuav xwb na. Tab sis nub kws tug Tswv Yexus lug txug tim ub, nwg yuav khaiv nwg cov tim tswv lug hu peb, tsaa peb cov kws nwg twb xaiv ca lawm es peb tsaug zug. Yog peb tog tsi taug txug nub lug, kav tsij tsaug zug ua ntej, nwg lug nwg mam tsaa peb no na. Lu lug nuav txhais tau tas tuag ua ntej, nwg lug nwg yeej tsaa mej sawv na. Rau rau sab ntseeg Vaajtswv. Amees. Yog sawv ntsug peb thov Vaajtswv ua ke. Tswv Yexus, peb ua koj tsaug, koj txuj lug yeej qha meej meej rua peb has tas koj moog sau ntuj le caag lawm, koj yuav rov qaab lug ib yaam nkaus le ntawd. Ca koj txuj lug nuav ua ib qho txhawb peb, kuas peb ceev peb txuj kev ntseeg nyob ruaj khov tog, moog txug nub kws Tswv Yexus koj rov qaab lug. Qhov kws peb tso txuj kev ua dlaab ua qhua tseg, peb lug ntseeg koj, twb yog peb vaam yuav nrug Tswv Yexus koj nyob koj lub teb chaws. Thov koj paab peb kuas peb ceev peb txuj kev ntseeg moog txug nub kws koj rov qaab lug. Yog peb tog tsi taug txug nub ntawd peb tsaug zug ua ntej lawm, los nub kws koj rov qaab lug koj yuav tsaa peb sawv. Thov Vaajtswv koj foom koob moov rua peb txhua tug kws nov koj txuj lug nuav, kuas peb npaaj peb txuj kev ntseeg ruaj khov tog moog txug nub tug Tswv Yexus koj rov qaab lug. Peb pe hawm koj xaus le nuav, peb yuav moog vaj moog tsev, koj nrug peb moog. Koj paab kuas peb noj qab nyob zoo, lwm lub lim tam yuav rov qaab tuaj pe hawm koj dlua, koj coj peb suav dlawg rov qaab tuaj. Cov kws ho tau txuj kev tsaus ntuj, thov Vaajtswv koj txhawb puab zug, koj ua lub nub ci rua puab. Cov kws tseem ua neej nyob, tug kws ntseeg koj es tau tso nplaj teb tseg lawm, peb ruaj sab has tas nub koj rov qaab lug koj yuav tsaa nwg sawv huv qhov tuag rov qaab lug, peb yuav rov qaab sib ntsib dlua. Ca koj txuj lug nuav txhawb peb lub sab, kom peb nyob ruaj khov rau ntawm koj. Peb ua koj tsaug txhua yam hluas ntawm peb tus Tswv Yexus lub npe. Amees. Muaj zoo mej sawv dlawg.